isigodi samathambo omileyo, kusho ukuthi umgodi onamathambo angasenawo umnkantsha, amathambo angasakhothwa nezinja, amathambo angasenalo nephunga. Khona bazalwane bami, so kusho ukuthi sokuyinto nje esibhilonga kwi-downside. Amen. Ngiyathandaza zoduma ngiphazamisa intshumayelo ngizothandaza. Qhubeka. Verse 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova. Manje ke uHezekiya uthi isandla sikaJehova sasiphezu kwakhe. So ngamanye amazwi lento yenzeka uHezekiya akekho yedwa, kodwa uHezekiya unesandla esiphezu kwakhe simcindezelile. Ikhona nibazalwane, so yonke lento yenzeka under pressure, noma kune pressure emcindezelile. Mawuyazi pressure so ngamanye amazwi ma usuku ucindezelwa into pressure, you cannot even move according to your own understanding. Awukwazi ukunyakaza ngokucinga kwakho nangokucabanga kwakho ngoba kune pressure phezu kwakho. Hallelujah. So uHezekiya kwakune pressure yesandla sikaNkulunkulu esasiphezu kwakhe simenzisa intando yaso isandla. Wayinayo eyakhe intando necebo lwangosuku oluzayo, kodwa isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwakhe. So ngamanye amazwi isandla sikaNkulunkulu sasi in control. Noma wayethanda ukuyempangeni ahambe nomshana ngetekisi umusa baye empangeni, kodwa ipressure yesandla sikaJehova yayiphezu kwakhe, yayimenza ukuthi enze lento efunwa isandla. Uyasazi isandla sikaThixo sikubambela ndawonye, uthi uyafuna endaweni yakho, kodwa isandla sikunikeza ipressure. Bethu abanye begqoka amajini abankamfulayo izinqe kuyiba kuyibheshi, kodwa isandla sikaThixo sikubambela endaweni eyodwa. Baphatha 2 litha bayisangomeni, kodwa isandla sikaThixo. Hallelujah. Jesus. Jesus. Awusazi isandla bomo, isandla sikubambe ekusheni bakho. Zikhona insizwe ezinhle eyinamahwaka eyiphuphuzela umoya ebusweni njengozamqondo, kodwa isandla sikaThixo masike safaka ipressure sakubambela ndawonye, awukwazi ukunyakaza ngentando yakho. Zazikhona izinto ezinhle njengoba zikhona kwalokho, kodwa isandla sezulu sasiphezu kwakho uHezekiya. Isandla sikubamba, isandla sikuyisa entabeni. Uzwa kahle ukuthi umoya uvuma nenyama ayivumi, kodwa isandla sezulu ayakhathaphakhathokhotho. Maka kwafika isandla sezulu awusayenzi intando yakho. Athi umpostoli Pawuli, konke okungasemuva ngiyakukhohlwa bese ngibheka okuzayo. Athi konke okwakuyinzuzo kimi akwenze njani, asengenze njani. Anginizwe entendeni, uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakwenze njani, asengenze njani. Hlalani phansi. Clap hands for Jesus. Hallelujah. Uyasazi isandla, uyasazi isandla sezulu. Uthi isandla sasiphezu kwami, athi uJehova vuka uye etendeni.
sithi simo ungavuki kuyabanda uze behlebela bethi uzalo lumnandi luyashisa namhlanje kodwa isandla sikaThixo sifike sithi shona etendeni bakhona abantu abathi basikhuluma isandla basizibe sikhona sikhuluma umuntu enza intando yakhe isandla sisho ngathi isandla lasinabamba abantu kulemvuselelo ngalu Jehova bangehlela kule ndawo ehlisa isandla sakhe kuba nabantu azobaphika nje bakhethe akhetha abanye ngapha akhetha abanye ngapha abamba abantu ngesandla sakhe kuthi bakufika imoya yonke kodwa isandla sikaJehova iphephe lethu Ezekiel wayinama-plans namacebo kodwa isandla saba phezulu noma wayithanda ukwenzani kodwa isandla samnqabela sambambela ndawonye zikhona izinto emhlabeni engafuni ukuthi senze intando yezulu kodwa isandla kodwa isandla sikaJehova kodwa isandla sezulu awusake sangibamba nami isandla athi ngihambela ngabanjwa izulu langibaphela ndawonye ngizwe isandla shakhatabaka ilimamazinga ngangayoko ilililizikhathi limazi ngizwe isandla ilililizikiliyazi sandla sikaJehova. Raise your hands like this, man. Besanda sakho siphakamisela phezulu. Ayabashatha khalasi. Hlanganisa izandla zakho sihlanze lezandla zikaJehova. Lekhakha yabakathosh. Sandla sikaJehova. Yehlela phezulu. Thinta isandla sami Jehova. Ngesandla sakho. Ngizwe isandla Jehova siyangithinta ngizwe inkazimulo kaJehova iyangithinta ngizwe isandla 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 shalama yakata Ililizikalamazia Ililizikakayalamazi Likatalamasitalimasi Likatalamasitalimazia Silimazitalimazia ngizwe isandla sezulu ngizwile isandla sakhe sengithe zwizwe lakhe yekho sengiyakhona futhi ngiyazi ilo yami ngizwe isandla sikaJehova singaphakathi la etendeni. Oh yes Lord Jesus. Yes Lord. Zila mazinda limazia ziyatani yazi. Awungizwe isandla sasezulwini. Kunabantu abakhona kule ndawo Jehova touch me. Wathi uNkulunkulu ngazoduma. uNkulunkulu bekushunyayelwa ngaye namhlanje touch me. Wathi uNkulunkulu ngazamqolo touch me. Kunabantu abathi uNkulunkulu waseGrace touch me. Kunabantu abathi uNkulunkulu kaPaul touch me. Kunabantu abathi uNkulunkulu kaEzekiya touch me. Phakathi isandla sakhe izulu likuthinte. Nasi isandla sasezulwini. Sihlangana nesandla sakho. Raise your hands, open your heart.
gets ready. Touch. Amasha gets ready. Amasha ready. Touch. Arakata pakalapata. Ushers gets ready for the hand of the Lord. Touch us, oh Jesus. Aratakalapakaleshatos. Likamakatamasita masita. Hilingigidingizingilias. Touch, oh Jesus. Kuna deliverance ya mahala eyehliswa yezulu. Mawungavula inhliziyo yakho manje udedele isandla sikaJehova. Jesu wamabandla, Jesu wamabandla. Gijima mshana uzothandaza. Ngizwe isandla sasezulwini. Oh Jesus. Ngizwe ingelosi yezulu lapha manje. Kunabantu athi mina uNkulunkulu ngifuna isandla sakho. Yebo Jesu. Into zami ihlangane ngifuna isandla sakho. Yebo Jesu. Into zasekhaya ihlangane ngifuna isandla sakho. Yebo Jesu. Nanti ithuba. Nanti ithuba. Nangu Jesu. Nangu Jehova. Nasi isandla sasezulwini. Nanti izulu. Rala shata shates.